êpul gru Đêga tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul găp khăp iêng, găp dôk đĭ hmư̆ sang đŭng sa blô Êđê Mdrak News dôk mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, drei ƀuh si ngă ƀuôn sang drei, anak yang ƀuôn, anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Msĕ snăn, drei ƀuh Yuăn klin ktư̆ juă. Jih êlan, jih pruê̆, jih klông yơh. Msĕ snăn. Si ngă, brei djuê ana drei nao kơ klei hriă, nao kơ klei hriêt, nao kơ klei tuč djuê ana, mdê mơh. Lăn ala êa djuh, Yuăn klin mă, mdê mơh. Leh Yuăn klin kăm khă đăo Aê Diê, krư̆ đăl mdê mơh, snăn drei ƀuh ênguôt snăk yơh. Si kâo pia nao kơ klei hriă, nao kơ klei hriêt, snăn Yuăn klin bi mjing. Kâo ƀuh dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1995, kâo dôk hlăm sang êa drao, bệnh viện đa khoa tỉnh Đắk Lắk kâo ƀuh yơh. Si ngă, snăn mâo amai anăn ti ƀuôn Čư̆ Kô̆ dih. Snăn anak gơ̆ tlâo čô. Tlâo čô anei lĕ jing dua čô mniê, sa čô êkei ka thâo blŭ ôh. Snăn yơh, nao kơ kiêng dŏ kơ êkei anăn. Yuăn klin hlŏng brei triệt sản yơh. Triệt sản hĕ yơh, leh anăn Yuăn klin brei 400.000 prăk Việt Nam. Ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Ư yơh, tŭ yơh. Snăn yơh, phung dua anei thâo djăt êa leh, thâo nao mnei hjăn leh. Ƀiădah mông anăn jing si ngă. Nao yơh, êa mrâo. Ti ngŏ sang mơh êa, ƀuôn Čư̆ Kô̆. Nah dih ƀuôn Lê A anăn. Ih ƀuh yơh. Nao djăt êa si ngă, snăn yơh jing dŏ êa djăt nao ƀăng ƀlŭng, êa ƀlĕ arăng klei ƀlŭng. Ƀlŭng anăn ai ñu tơdah mnuih khua drei kơ mâo djê ôh, 2 mét, dŭm anăn ih ƀuh êlam. Gơ̆ ƀlĕ djăt anăn, mă tŏ thâo djăt tuh ƀơ giêt êa, dua bŭng mơh, gui bŭng mơh, dua amai adei ñu. Leh adei ñu êkei anăn ƀu thâo blŭ ôh. Klei čhum ao mơ̆ng sang gơ̆ ngŏ sang jing ƀăng êa, ih ƀuh yơh, ngŏ êlan. Snăn yơh, tuah djăt êa kkui anăn lĕ hĕ tŏ thâo hĕ anăn. Snăn lĕ tŏ thâo jing kkui mă hlŏng lĕ wăt ñu ƀăng êa. Prêč lĕ sa čô anăn sa čô ktŭng sa čô hlŏng lĕ jih dua čô jing. Ƀơ anôk êa djăt anăn. Ih ƀuh yơh, mnơ̆ng hđeh. Snăn yơh, lĕ yơh. Lĕ si thâo. Snăn dŏ sa čô ka thâo blŭ ôh. Êran wĭt kơ sang tăm nao iêu amĭ gơ̆. Iêu amĭ gơ̆ jing anăn gơ̆ hia kơ prêñ asei mlei yơh, kơ trăm jơ̆ng yơh, gơ̆ amâo thâo blŭ ôh. Amĭ ñu mĭn ñu ča huă, čŏk asei ñu kăn čiăng lĕ đoh amĭ ñu nao pơ lăn. Bi mĭn lăm tăm ti nao kơ nao, phung dua nao djăt êa êran nao ti anôk êa djăt leh. Mnăm êa leh, bŭk leh, tloh ai leh, jih dua. Ih ƀuh yơh. Sa čô anei êkei. Hia yơh, amâo thâo lŏ mjing ôh, pap yơh găp djuê êpul ah. Snăn drei ƀuh tuč mjeh yơh. Bi anak sa čô dôk anăn lĕ. Mniê brei wĕ kăn lŏ mniê lei êkei. Dŏ điêt ka thâo blŭ anăn. Bi phung dua thâo blŭ, thâo djăt êa. Thâo msĕ si amĭ yua čiêm ŭn čiêm nô̆ thâo leh gơ̆. Mâo tlâo pă thŭn leh. Lĕ ƀơ êa leh. Ih ƀuh yơh. Čŏk hia yơh, ênguôt đei yơh. Pap snăk. Si ngă dơr ti sao sang ñu mtam ti tluôn sang. Leh dơr hlăm sao sang si ngă. Mâo klei knap, mâo klei găn truh čhĭ sao sang Yuăn amâo čiăng ôh. Yuăn lač mâo mnuih djiê dơr ngă snei hmei amâo blei ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh klei Yuăn klin bi mdjiê djuê ana drei. Ênguôt snăk. Anăn jing tal sa. Tal dua, ti anôk, snăn kâo ƀuh ti huyện Cư M'gar dih. Si ngă anak ñu dua čô. Ñă tal dua, tŭ klei Yuăn klin mơh. Triệt sản hĕ. Leh triệt sản anăn si ngă. Ñu pia thŭn gơ̆ dôk ung, thŭn gơ̆ dôk msĕ si dŏ êmô kbao anăn. Ih leh ñu pia bŏ bơgei mbah thŭn êmô kbao, thŭn gơ̆ kiă ana kiă knô. Snăn triệt sản, leh triệt sản gơ̆ lač amâo mâo klei jăk ôh. Bi huĭ, bi hyưt yơh. Ih ƀuh yơh. Truăn êngoh, truăn duam yơh, amâo thâo mjing ôh. Msĕ snăn. Snăn yơh si ngă, jing dŏ anăn ngă đa asei guôp, đa asei amâo guôp. Ih ƀuh yơh. Blŭ hjăn, tlao hjăn. Snăn yơh, drei ƀuh Yuăn klin bi răm djuê ana drei. Truăn nao đih sang êa drao yơh. Ƀiă ƀiă lŏ ƀuh ñu khua tâm thần, ƀiă ƀiă lŏ ƀuh, ƀiă ƀiă lŏ ƀuh. Arăng lŏ dưm ôh anôk anăn, arăng dưm anôk msĕ si khŏ dih jing sang khŏ dih. Snăn lah găp anei pui lah Yuăn bi răm djuê ana Đêga, bi hriêt djuê ana Đêga, bi hriă djuê ana Đêga. Ka djiê ôh, ñu pia ñu bi mdjiê, ka hrăp ôh, ñu lŏ bi mdjiê mnă čih găm hĭn. Ka jih ôh, thời kỳ anei yơh mă, 5 thŭn ka jih ôh. 10 thŭn, 10 thŭn, 100 thŭn, 100 thŭn, 200 thŭn, 300 thŭn, mơ̆ng mơ̆ng jih yơh djuê ana Đêga. Lu hdră mnêč Yuăn klin bi mdjiê. Snăn lah, ih dlăng anei. Snăn tơdah sa gia đình kkiêng dua čô hŏ. Msĕ si ƀuôn Čư̆ Kô̆ êa mă leh dua čô dôk sa čô. Adôk sa čô anei lĕ jing dôk wĕ mniê êkei mơh. Snăn yơh drei ƀuh luč mjeh yơh. Snăn yơh, klei anei kâo dôk bi mĭn ƀuh kơ amĭ ama, amĭ anei prŏng ayŏng amai adei. Tui si Aê Diê brei wĕ, diih rông ba wĕ. Knap knap mñai mñai yơh, ƀă ba wĕ. Anei lĕ hdră mnêč Yuăn klin bi răm djuê ana Đêga drei, bi mdjiê drei hŏng mnêč hgăm. Čiăng bi jih djuê ana drei. Hjăn Yuăn ñu yơh ñu čiăng dôk. Ih dlăng, snăn kâo blŭ klei Yuăn ƀiă, tại sao Yuăn ñu amâo mâo triệt sản ôh. Ih ƀuh yơh, kkiêng hdŭm čiăng tăm, ñu lač čiăng kơ guôp kơ đuč ñu amâo mâo bi rai ôh. Ih dlăng yơh, ya klei mâo ñu nhắm vào kơ Đêga rai. Djăp mnơ̆ng, mnơ̆ng dhơ̆ng. Djăp mta ară knhao. Ênguôt snăk. Snăn yơh, jih jang klei anăn. Drei ƀuh Yuăn klin dôk bi răm, Yuăn klin dôk bi rai. Yuăn klin dôk bi hrŏ hriă djuê ana drei ƀah ƀiă lĕ, lŏ ƀiă êjai. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, thŭn anei ka jih thŭn dih, thŭn dih 10 thŭn, 20 thŭn, 50 thŭn, 100 thŭn, 200 thŭn, mơ̆ng mơ̆ng lŏ mâo. Ya ngă, ñu bi hriă nao, bi hriă nao, bi hriă nao. Msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang klei anăn, hmăng hmưi, phung amuôn adei êkei mniê, amiêt awa khua mduôn đăm hmư̆ klei Yuăn klin ôh. Ƀă ba yơh. Đêga drei mâo klei blŭ, mluk khă kơ lu, mgu khă kơ êngŭm, snăn yơh. Tui si kâo mĭn, leh mbloh, jih yơh djuê ana drei. Ƀă drei ƀiă lĕ ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ñu luôn luôn tìm đủ mọi cách, ih dlăng yơh. Snăn yơh drei ƀuh leh, tơdah ih knhâo si ngă ñu ngă, ñu bi mdjiê Đêga drei tui. Tơdah ih ƀun ple ñu dôk mưč, tơdah ih tĭ rĭč ñu kčuh čôč, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ƀuh ti anăp ală drei mtam yơh Yuăn klin. Ƀuh ti anăp ală drei mtam yơh. Dôk mbĭt hŏng ñu msĕ mơh. Ƀuh yơh. Amâo mâo jing ang ôh. Ih dlăng. Si ngă, ñu hriê mrâo hĭn mtam yơh. Ñu mâo djăp mta mnơ̆ng. Ya ngă, ñu lač ăn thua nhau là cái đầu. Ih ƀuh yơh. Cái đầu si ngă cái đầu ñu, cái đầu arăng. Đó là cái sự bóc lột ñu. Tui si kâo ƀuh. Ñu dôk kơ ih bhiâo rit, ñu čiăng gai ih mtam. Ñu čiăng brei ih hmư̆ klei ñu mtam, ñu ngă mtam yơh. Dôk yơh, pô mơư ñu đuĕ yơh. Ñu đuĕ ñu nao anôk mkăn, anôk khua anăn hlŏng dlưh mơh. Kâo ƀuh, hmei dôk hlăm sở di trú IDC. Si ngă, ñu dôk yơh pô prŏng anei bảo lãnh ñu, ñu ngă si čiăng mtam kơ Myanmar, ñu čăm ñu biêng lah ƀơ sang dŏ. Ñu pia sở di trú, anôk sang arăng krư̆ phung dŏ, phung vượt biên. Ih ƀuh yơh, mbloh cảnh sát arăng ksiêm mtam, arăng duah mtam yơh, arăng ngă êdi mtam yơh, arăng lač kahan ih ngă tui si ñu čiăng. Hruê anei jing lĕ kơ ih, ih arăng mjưh yơh, ih ngă msĕ si khua ti phòng anei. Ya dŏ ih lŏ mâo, ih ƀuh yơh, snăn lah. Snăn yơh drei ƀuh, Yuăn klin mdêč dar snăk găm nik pla. Mdêč dar êdi yơh. Bơ Đêga drei amâo thâo ôh, kpă bi blăk mtam yơh. Chính Yuăn klin ñu mni mơh. Dân tộc thật thà, ih ƀuh yơh. Sa lač sa, dua lač dua drei dih. Amâo mâo klei lŏ ñu pia vòng vo tam quốc ôh. Snăn mơh, ih dlăng lah. Ưn mưn triệt sản lĕ, triệt sản Yuăn ñu dih. Êđê drei gơ̆ ƀiă, lui yơh. Anăn yơh anăn ai, mâo ôh. Plĕ kơ Êđê anei. Ih ƀuh yơh. Brei hlŏng luč hĕ. Ñu bŏ dih, bŏ anei mtam yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn lah găp anei jih pul ah. Anăn yơh kâo hmăng hmưi. Găp ênuê jih pul drei hlăm ƀuôn sang yang ƀuôn drei ti ala čar Việt Nam. Lui wĕ, hdŭm Aê Diê brei diih ƀă wĕ, diih rông ba wĕ. Ƀă drei ƀiă lĕ hlŏng luč jih, msĕ si kâo lač bi hmô ƀiă kơ amai ti ƀuôn Čư̆ Kô̆ kâo amâo lač anăn ôh. Ih ƀuh yơh, tlâo čô anak ñu. Hlăm tlâo anăn lĕ jing hmư̆ hĕ klei arăng triệt sản. Triệt sản anăn lĕ jing dua lĕ hĕ ƀăng êa yơh, phung thâo djăt êa, thâo čiêm ŭn čiêm nŭ. Ƀăng êa gơ̆ đăl mơh, ƀiădah gơ̆ hđeh. Amĭ ñu nao cứu jing adei ñu gơ̆ amâo thâo blŭ ôh. Nao leh wĭt lăng si ngă. Buk leh tian gơ̆. Djiê yơh, jih dua. Snăn dŏ, anăn dŏ hdĭp dŏ amâo thâo blŭ anăn nê wĕ. Si ih lŏ mâo mjeh, amâo mâo ôh tuč mơ̆ng anăn yơh. Leh amai ti ƀuôn Êa Sang msĕ mơh, hlŏng khŏ hĕ. Leh amai sa ti năm hai dê msĕ mơh, hlŏng khŏ hĕ mơh. Bi huĭ yơh gơ̆ lač. Êngoh duam nanao yơh leh triệt sản Yuăn ngă msĕ snăn. Soh yơh dai ah, anăn gơ̆ lač ƀuh yơh. Soh anăp Aê Diê, soh ti anăp anăn leh. Drei ƀuh pap snăk. Snăn yơh, ñu pia đa asei guôp, kâo dôk bi mĭn, đa asei mâo guôp. Si ngă jing thŭn gơ̆ lĕ thŭn dôk ung. Ƀiădah dŏ sang anak gơ̆ khăt hĕ, ih ƀuh yơh. Dŏ kơ nhu cầu anăn, Yuăn lač sinh lý anăn gơ̆ amâo mâo lŏ mâo ôh jing. Snăn gơ̆ jing snăn yơh, ih ƀuh yơh. Anăn jing kbiă mơ̆ng Yuăn bi mdjiê. Snăn yơh, ih dôk mĭn tơdah dua čô anăn, sa čô luč hĕ, sa čô dôk djŏ mơh. Ƀuh ñu lač dua čô, sa êkei sa mniê ñu čiăng. Tơdah Aê Diê rông ba jih dua anăn, gơ̆ amâo lač ôh, djŏ yơh, ai ñu dưi leh. Ƀiădah, bi hlŏng luč hĕ sa, tơ hmô luč anăn lĕ, luč êkei anăn ñu dôk mâo ƀiă mjeh kơ drei, drei đê ñu pia chế độ mẫu hệ. Bi đê anăn yơh rông, mniê anăn yơh rông drei. Bơ luč hĕ mniê anăn, anak mniê ti lŏ mâo. Ih ƀuh yơh, snăn yơh, brei drei rông, hdŭm mâo, hdŭm mă yơh, đăm hmư̆ klei Yuăn klin, amâo mâo bruă ôh kơ anăn pôl kâo mtă ti snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăm đĭng hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News. Dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei. Lŏ sĭt blư̆ dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Dega tuôm êran leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn klei săm krŏ. Knŭk kna, knŭk kna, lăn yang wang čar Dega.